Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, Mas Bro, ketemu lagi sama saya Yanto Solution. Di sini kami ingin tutorialkan bermacam-macam hal, bermacam-macam solusi yang mungkin solusi tersebut akan bermanfaat dan berguna untuk para penonton sekalian. Oke guys ya, yang sudah menonton video saya jangan lupa subscribe-nya biar bisa mendapatkan atau menonton video-video saya yang lebih lanjut. Oke, sekian. Terima kasih. Bye bye. Oke, ketemu lagi sama saya di channel Yanto Solution. Di sini kami ingin tutorialkan masalah pembukaan mesin diesel. Ini alat-alatnya Mas Bro ya. Ini alat-alatnya, kunci, obeng. Nah, ini yaitu mesin 195 Bing. Ini pemiliknya namanya Pak Yono ataupun Kang No. Ini informasinya malam tadi mesin ini mati duduk kata dia. Jadi kita ingin tutorialkan, kita bongkar habis Mas Bro ya. Kita bongkar habis, nanti videonya mungkin akan kita lihatkan pembongkaran maupun pemasangan. Yang lain aku bagian. Wis. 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 Oke Mas Bro ya. Kita tinggal membuka piston. Itu dia Mas Bro.
Oke, kita tinggal membuka piston. Membuka piston ini kita harus dari belakang Mas Bro. Tuh dia. Oke, tadi sudah kita buka. Cara mengeluarkannya kita harus menggunakan kayu sama palu. Tuh, kayu sama palu yang nantinya waktu kita menjolak setang piston agar jangan lecet. Oke Mas Bro. Oke Mas Bro, itu dia. Nah, itu sudah keluar Mas Bro, tinggal kita ambil. Oke Mas Bro ya. Oke, ini dia. Oke Mas Bro, ini pistonnya yang sudah kita keluarkan. Oke, selesai sudah pembongkaran kita. Sekarang kita tinggal mengecek apa-apa saja dari bagian-bagian ini yang lecet ataupun yang sudah haus ataupun tergores. Oke Mas Bro ya, kita cek dan akan saya tutorialkan. Ini posisi mesinnya Mas Bro. Sekarang posisi mesin sudah dalam keadaan kosong, tidak terisi apapun. Nah, oke Mas Bro ya. Oke Mas Bro, ternyata telah kita ketemukan kerusakan dari mesin tersebut. Yang pertama ini Mas Bro, dari nok mesin tersebut terdapat kehausan sehingga otomatis tenaga ataupun suara dari mesin tersebut akan berisik ataupun mendapat goncangan yang luar biasa. Oke Bro ya, akibat dari asnok ini, lihat nih asnok ini kan seharusnya posisinya dia lurus berbentuk seperti gunung. Nah, satu lagi sama itu Mas Bro. Oke, nah itu dari akibatnya ini maka oke nih Mas Bro, nih kita lihat nih. Nah, ini tapet ini seharusnya bentuk tapet ini tidak seperti kolam gini Mas Bro, bentuknya seperti payung, tapi ini sudah dalam sekali nih, lihat Mas Bro. Akibat dari ini penyetelan klepnya akan susah. Bila kita setel terlalu rapat, nanti ketika dia di posisi atas dia akan mengencang. Tapi kalau kita setel mengencang, nanti dalam posisi dia di bawah ini dia akan mengendor. Jadi otomatis suara mesin akan berisik sekali. Bahkan dalam kejadian ini Mas Bro ya, bisa-bisa mesin akan mengeluarkan asap hitam yang sangat dahsyat sekali. Oke Mas Bro, itu tadi gejala mesin tadi malam bisa mati mendadak. Oh iya, ini untuk tambahan Mas Bro ya. Untuk tambahan ini nih, ini namanya kalau kita sini software, nama lainnya apa ini selain software? Nozzle. Fungsi nozzle itu untuk menyemprotkan bahan bakar. Tapi di sini nozzle-nya sudah ngezim nih. Tadi sudah kita coba-coba bongkar, ternyata tidak bisa. Nah ini dikarenakan apa Mas Bro? Dikarenakan itu tadi pengaturan pada bahan bakarnya tidak seimbang, dikarenakan kerusakan yang bagian 3 tadi itu. Noken, tapet nih, tapet ataupun payung-payung yang sudah dekok sehingga mengakibatkan nozzle-nya ataupun spoilernya ngejim ataupun rusak. Nah, itu tadi Mas Bro ya, akibat kerusakan dari mesin yang terjadi pada malam tadi. Oke, sekian dulu tutorial kali ini dalam pembongkaran mesin diesel. Lanjutkan video saya yang selanjutnya, yaitu dalam rangka pemasangan mesin diesel. Sekian tutorial dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.